Ano? Happy birthday. Salamat sa sarili ko, nilibre siya. Ba't ako? Tate, message na. Kung pang-asap, kung na yung pang-asap, si Kuya Miley yung tipong lalaki na parang, alam mo si Miley yung, si Miley yung natin na parang, Salamat, Milo. Sana may next time pa. Post natin sa vlog. Salamat, Milo. Happy birthday. Sana marami pang susunod. Thank you. Ay, kanak Ay, ka! umiiwasan ko kasi. Ba't saan ka nakatutok? Happy birthday! kantaan mo na natin si Milo. Sa susunod ulit. Kantaan kasi natin. Happy birthday, Mayu. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Milo. Happy birthday. Milo, atin yung plan. Your wish, your wish. Lagyan mo na Kuya Milo, thank you. Grabe ha. Stop. Namuna.